drodzy Państwo, w tym szczególnie trudnym i niespokojnym czasie myślimy o żołnierskiej służbie z wyjątkowym respektem i wdzięcznością. Pamiętamy, że za granicą rozgrywa się tragik wojny Rosji z Ukrainą. Dziś tym bardziej doceniamy dar wolności. Dlatego w imieniu całej putnowskiej społeczności dziękujemy Wojsku Polskiemu za to, że stoi na straży bezpieczeństwa granic i suwerenności naszej ojczyzny. Szanowni zgromadzeni, 105. rocznica odzyskania niepodległości napełnia dumą i optymizmem. Wywalczona niepodległość to także odpowiedzialność i obowiązek wobec przyszłych pokoleń. Jest przede wszystkim dla nas zobowiązaniem do budowania silnej, niepodległej i zjednoczonej ojczyzny w poszanowaniu różnic i dialogu. Wspólnie jako naród musimy pamiętać, że niepodległość to coś, co musimy pielęgnować i bronić każdego dnia. Niech żyje wolna i niepodległa Polska! Ładuj! Salwo! Ładuj!